Sobse dangor kam kura tu etu khan ase de. Family ekta hoile bi ekdum mon di kena. Etia ani kena banaise. Aya, bishi mitha hobo de. Oh, iman tasty hobo ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ai, bishi sundur dikhi ase de. Etu khan sob tu church jabole ready kuri ase de etia. Western Rengma te ahi kena ase de, ministry nimite. Church te jai ase de, etu khan tu. Special gari de. Nagamese najani kena hodai moi la bhai moi jun tu aro moi la bhai bi Nagamese bi najane, moi bi najane. To enika kuri kena ami la bhai tu etu kheti kam kura manu khan logote tai berai. Aro tai bi Nagamese najanile bi tai tu enika berai kena ahi thakishe. To enika kuri kena ahi kena ketia moi jun jhagara kuribo, moi la bhai tu moi ke koi do, bacha time te, "Manu," moi ke hala kure. Tai tu, tai bhabna kuri ase, manu tu kiba biya kuri ase neki, tai la bhabna tina. Tai tu ketia moi jun jhagara kuribo, moi ke koi, "Manu," koi kena ami logote hala kure. To moi bi bhabna kure, pakka etu manu tu kiba ekta biya ase. Moi bi tai ke koi, "Apni manu ase." Ha? Moi jun tu tai pra moi ke manu ase koi, moi pra tai ke manu ase koi na. Moi jun hodai jhagara kuri kuri kena tu ama la osor te ahe. To ama pra koi do, "Kile bi jhagara kuri ase aji bi?" koile to, "Tai pra moi ke manu koise to." Moi bi dangor ase na, ekdum phutani pra. "Tai pra moi ke manu koise to," koile to, ama pra, "To apni jun tu manu nohoi neki? Ha? To apni jun tu manu nohoi kena ki ase?" Ama pra hodai ena koi thake. Hole moi la bhabna kure, ama tu bishi, etu tu moi jun ke jhagara kuribo nidibole chalak kuri ase neki? Ena bhabna kuri kena, "Manu hobi nohobi, ami ke manu nokobi. Hole bi jano Saitan ase bole tu, nohole ekta ami khan ke biya ase bole tu khushi napai to na." Hole bi utu time te moi la bhai pra, tai bi najanishe hoile bi, moi ke manu koi kena ekdum ami la identity tu moi ke point kuri ase to. Hole moi tu najane, tai ke jhagara kuri ase to na. Etia tu sobse tu khushi pai to. Same ami khan pra Isor laga morom najana tak tu ami khan laga life te foolish thakibo, pagla thakibo. Isor tu sobse bhal wala apni nimite ready kuri kena ase, moi nimite ready kuri kena ase hoile bi, moi khan pra ki kure? Etu la value najane to na. Etu nimite hodai reject kuri ase oh. Hodai ami khan give up kuri ase. Hole ketia moi pra Isor laga morom tu kiman dangor ase janibo parise. Etu la din pra ami pra job bi charibole ready kurise oh na. Mangso ichha bi sob charibole ready kurise oh. Kile koile mon biswas ase to. Dunia te ghor bhal nathakile bi, dunia te gari bhal nathakile bi, heaven te moi khan nimite ghor bhal ase oh. Hat pra nabana la ghor to na. Kun khan pra hosa Jesus Christ la jani walk kuri ase, tai nimite heaven te hat pra nabana ghor ase oh. Aru etu sob manu khan nimite ase. Khali moi nimite nohoi. Khali etu kunba nimite nohoi. Hole bi kun manu pra tai la mangso ichha tu control kuri kena Jisu la osor te ahibo, tai nimite ase koise oh. Hole bi ami khan sabi na biswas tu kuri ase hoile bi, nijor pra nijor kiman ekdum precious ase. Diamond pra bi sobse precious ase oh. Poisa pra kinibole napara. Isor la agey te ekdum ami khan important ekta ase oh. Hole bi apni nijor pra apni la value ki ase najane to. Etu nimite misa mishi te use kuri ase to. Etu nimite hodai Isor la kotha reject kuribo mon to. Eni King Saul pra ekdum sheep tu bhal bhal tu loi kena Isor pra reject kura na. Isor pra reject kura etu saman tu ani kena Isor ke dibole anishe. Same etu nishina moi khan laga life te bi Isor pra etu pap tu reject kuri ase de. Hole bi hodai moi khan pra ahi kena tu Isor ke offer kuri ase de. Sabi na, Monday to Saturday ami khan kina thake. Monday pra Saturday bitor te ami khan tu nijor pra ki kuribo nise sob tu kuri kena Sunday hoise koile tu ekdum na Bible tu hat te loi kena church tu ahi to. Hole bi Isor pra etu ke Christian nokoi ho. Monday to Saturday apni Isor logote kenika relation thaki ase, same etu bisari ase ho. Khali church bitor te Christian hoa Isor pra nalage ho. Hole bi apni kot kot thakile bi moi khan la Christ pra, Jesus Christ pra ki shikai kena ase, tate walk kurise koile tai pai heaven te punchibole ase koi ho. Etu nimite Isor para ki reject kuri ase, Isor para ki ghin kuri ase, etu ani kena bar bar Isor ke offer nadibi na. Isor khushi napai ho. Aji ami khan laga life lagi ase tai para. Isor ke dhanyabad di ase de, aji ami khan enika service khatam kuri ase de. Isor la morom para ami khan sob staff khan ase de. Thanksgiving ministry la staff khan ase de. Sobse dangor kam kura tu etu khan ase de. Family ekta hoile bi ekdom mon di kena. Sob ete shadi kura manu khan ase. Hoile bi enika ekdom maiki mota bacha khan sob chari kena ahi kena Isor kam kuri ase de. Ama khan ase, ama khan. Etia ami khan aru bi bhat khabole ase de. Bishi bhal para khabi de. Gahori mangso banai kena ase de. Aya, bishi special banai di kena ase de. Local mas ase de. Ama khan bi thik ase. Ahibi de, he. Nodi para etia ani kena banaise. Aya, bishi mitha hobo de. Oh, eman tasty hobole ase. Bishi bishi khabi de. Etu ami khan etia la prayer chairman ase de. Tai para ami khan loi kena ahi kena ase aro. Bhal para khabi na baba? Ami khan la group khan ase, sob bishi bhal khan ase de. Hello. Ekdom humble aru ekdom Isor morom kuri kena kam kura manu khan ase de, bishi bhal khan ase. Ama khan hoile bi enika family khan sob chari kena ahi kena Isor nimite kam kuri ase de. Isor ke dhanyabad di ase de, aji ami khan enika ete Rengma, Western Rengma te ahi kena ministry tu ami khan sob success hoise Isor morom para aji. Aru ami khan wapas jai ase. Apni khan bi kiba kobole mon ase? Isor morom para ami khan bi kina prarthana kurina ahishe, etu nishina ami khan bi Isor la kam, tai moi khan ke ki kam kuribo pothaishe, etu ami khan bi sob manu bhal para kam kurina moi khan aji ja ase de, Isor la morom para. Bishi khushi para Isor la morom para success hoise de, apni khan bi prarthana te yaad kuri dibi de, aro etu Thanksgiving ministry para, etu Saat Mile te thaka Thanksgiving ministry enika para ahi kena ase de, etu nimite. Apni khan la prayer te bi. Sob prayer te bi. Etu khan ase de. Go, go, bye bye.